Sound. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó Rohingya báiyain? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, miyo gom así. Miyo onorar bái Abdul Hái, Aijja DVR News or torfóttun onorar muúntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 24 tarík Julai 2025, aijjar hóbor óilde, ziín WFP torfóttun kemor mazé modot goríbo híinoré reprogram goijjé dé, inor babote baade Mongdor mazé ziín niki Mog bagi ókkol asé, itarar torfóttun Rohingya koumor uore zulum gorédde, inodda Mog bagiye zulum goijjé dé, híinor report ore Fortified Rights or torfóttun niyalai ICC re saik goríbolla dorhás goijjé dé, inor babote hoiyum buli acá gorí. Ziín Bangladecor mazé Bormar zulumore bordac gorí nofariyóre 10 lakor uore foijjonto Rohingya ókkol sara loiyé, itarare ziín niki hána finar modotor entezamiyot asé, inore WFP, World Food Program ziba niki asé, ibadda Bangladecor Ministry of Disaster Management and Relief, MODMR ziba niki asé, itara mili zuliyóre ekkada modot goríbar hamore change goijjé dé, inor elannamare goijjé, ar elannama iba aidde macor lóti cúru goríyóre power or mazé aibó. Ar híbat ziín niki nutrition hánar modot ókkol asé, iín zentara zorurot asé, itarar hañsé foóñsibolla buliyóre héndilla goijjé hoódde yiánor yó zanai. Eha héçe program laijjé dé héçe, ziín niki infant asé, yáni 6 macor nise ziín gura dudor fuain asé, itarare hánar racon ziba niki asé, iba nodibó. Ar WFP torfóttun faisala goijjé dé, tarare ziín hánar racon ókkol 6 macor nise gura fuain asé, dudor fuain, itarare nodibó, tarar list family data mazé tákileyó. Ar faisala yiánore nutrition zentarattú niki endilla cóktir hána ókkol zorurot óiye dé, ziín endilla gura fuain iínottún cóktir hána ókkol zorurot dé, yiánolla buliyóre itara foóila 6 mac iín cóktir hána ókkol zorurot bicí, yiánolla zendilla óibo goi, kintu fua híbar mai lagatar ziín niki food assistance ókkol asé, iínore faibó. Ar ziín niki cóktir cisbis ókkol asé, iín endilla cómola dá baade gura óiye dé, itara dunuzone faibó. 2 lombor or mazé ziín gura fuaindor eskul bon gorí felaiyé, héçe bútore ziín fuain ókkol fonná foittó, yáni fonná nofoilleyó beskut háito dé, beskut híba lagatar jari rakíbo buli hoiyóre yó hoiyé. Toi itta endilla eskul bon goríleyó WFP torfóttun ziba niki beskut ókkol ar regular hána ókkol ziín niki dito, iínore bon goijjé dé hísafe muúmor mac lótiyóre lagatar itarare beskut odda regular hána ókkol dibó. Ar ziín niki gura fuain ókkol, ziín niki zoruri cóktir cis ókkol asé, iínore faibó eskul bon óileyó. 3 lombor or mazé ziín 2 bosóror uore gura fuain ókkol asé, itaralla fresh food ziín niki asé, iínore yó bodoler, héçe bútore ziín gura fuain ókkol 2 bosóror uore asé dé hítara ehón ziín nutrition support ókkol asé, iínore faitó, kintu híin ehón nofaibó aidde mac lótiyóre, kiyólla hoilé ziín general food assistance ziín zorurot modot ókkol asé, gura fuain ziín 6 macor uore asé, ítara lótiyóre lagatar faibó. Ar ziín niki 24 macottú 59 mac ola fuain ziín asé, ítara fresh food ziín niki asé, iínore yó endilla lagatar fai zaibó buli hoiyóre yó endilla elannama mazé niyalaiyé. Ar 3 lombor or mazé, hás gorí 4 lombor or mazé, ziín fresh food kunar buli hoiyóre top up revise system asé, ibare gorédde óite gile ítara yar age gura fuain ziín accíl ítara Gura fuain asé de ítarar family ye tará alok goríyore 3 dholar bocaror mare alok goríyore aitó, zin loiyore endilla gulagala ókkol, hák kosu ókkol, mas ókkol, zin kura ókkol asé, inore kiniyore háibar eba. Ehón WFP torfóttun lagatar hínore modot goríbar zin niki fottí zone faito de hínor mare noóiyore inore tiya gorá félaibo, kintu fottí uggúa familyr member ókkol zin niki zorurot óiye ítara endilla fottí ekzone fottí macor mare 3 dholar bec faibo buli hoiyore hoiye. Ehá WFP r statement ibá mutabek endilla kanuni letter zibá niki 15 tarík July 2025 or din elannama zibá niki Special Resident Representative Country Director WFP torfóttun Mister Domenico Scalpelli zibá niki asé, ibár torfóttun hoó mutabek hoiyé de hondilla óile añárar torfóttun zin niki hosta bec óibar zin niki asé, inore homaiyore endilla honó ekkán nutrition outcome zin asé, inore compromise no goríyore ódode fuan fuan sole fán, hossá yó hom fán, zorurot ódode fán, añárar torfóttun gorí zair, kintu zin niki cómola maiyafuain odda dud dedde maiyafuain zin niki asé, ítara furafur WFP torfóttun endilla cóktiyola cisbis ókkol zin service ókkol asé, inore lagatar fai zaibo, en hoiyore yó hoiyé. Ar hítarar torfóttun zen tará niki endilla community leader ókkol asé, ítarar dorhásor zoriya mamala inor mare confusion ói zargói de hísabe beggúne zani fare fán yiánore elan gorá giyé, en hoiyore yó hoiyé de yiánore yó zana giyé. Ehá, zin Rohingya ókkol Arkanor bútore asé, ítarare zin Mog bagi ókkol asé, ítara dhoilla bodhoilla torika loiyore zulum gorér, fúañti fúañti tiañ foicá usol gorér, Rohingya ókkolore endilla saf gorí féler, saf meçir mare bazai féler de endilla dahá zar. Ar rasta rasta checkpoint banaiyé, checkpoint hínottún aza goillé Mog bagiye dhoilla bodhoilla bana di tiañ ókkol usol gorédde dahá zar. Endilla Mongdur uttore ziyán niki Caulega Dargofarar bazar asé de, yiánor mare aiyé de tin kuna ziyán niki tin muá rasta asé, yiánor mazottún Mog bagir torfóttun endilla saik goríbar gate hísabe banaiyóre, zin niki rasta híyanottún bazarot zaibolla saikel ókkol, tin cakka gari, baade dhoóñr dhoóñr bor gari ókkol zin niki asé, ítara híyanore coo gorí zadde. Hítarattún Julai mac 22 taríkor lotiyóre Mog bagir zimmadar ókkole tiañ ókkol tuler hoódde yiánor yó hóbor faa giyé. Ehá, zin Caulega Dargofarar ziyán tin muá rasta asé, yiánor mare tará gañthi banaiyé, ar híyanottún zin Caulega, Pempiu, Labugong zin tinnán foijjonto fara asé, iínottún endilla lagaiya tin muá rasta ziyán niki asé, yiánor mare tará endilla gañthi dul goríyore banaiyé, ar motorsaikel aile híyanore diya gorar, tin cakka wala zin niki saikel asé, iínoreyó diya gorar, baade zin tiba gari asé, bor gari, iínoreyó diya gorar, diya goraiyore saikelottún 5000 tiañ dóre lor, rasta hon gora foribo buli hoi, ar tin cakka wala zin asé, iínottún 10,000 tiañ dóre lor, baade tiba gari zin bor gari asé, itarattún 50,000 tiañ dóre Mog bagiye rasta hon gora forer buli hoiyore loiye de yiánor yó hóbor faa giyé. Ar endilla beca beci zaga ókkolor mare Mongdur rasta hon gora forer buli hoi Ruáingga ókkolottún faijja ókkolore tudda tiañ ókkol tuli liyó, aij foijjonto rasta hín hon goijje de nái, kintu tiañ tuli loi giyé goi. Ar zedún businessman asé, itarattuno tiañ foicá tuliyóre, tará buska bira bañdiyóre, endilla Mog bagiye naloi táikke de yiánor yó dahá zar, kintu rasta zin asé, inore hon no gore, kintu kessú kessú hóraf óile Ruáingga ókkolore kuli loi zaiyóre, inore hon gorabar buli hoiyóre yó endilla hoódde yiánor yó dahá zar. Ehá, Arkanor mare Mog bagiye kobza goronor baade Ruáingga koumor uore zin niki zulum ottasari ókkol goijje, inor babote ziba niki Fortified Rights asé, ibar torfottún uggwá report goto hailla Mog bagiye hodún zulum goijje de, inor babote detail or sáte niyalai de, inore foriyore dil báñgi giyé goi, forane bordac gorí no fare fán, endilla crime ókkol Mog bagir torfóttun goijjé dé yiánolla buliyóre, Mog bagir zimmadar ókkolore ICC mare tuliyóre sáit goríbolla ar sáza dibolla Fortified Rights or torfóttun report or mare dorhás goijjé dé yiánor yó dahá giyé. Ehá, tará elan goijjé dé ibá 23 tarík Julai 2025 or din elan goijjé, ar Mog bagi ziín asé hítara Rohingya ókkolore kidnap gorí baade zulum ottasari goijjé, farattún ar endilla farar mare toitta bon goríyore raikké dé, héçe mari félaiyé, gola haçi félaiyé dé, endilla report ókkol tará sáit goríyore faiyé buli hoiyé. Ar endilla ziín niki Mog bagiye kobza goijjé dé town ókkol, neme ókkol asé dé eçé Rohingya public ziín asé, itarare endilla kidnap gorí loi giyé, zulum goijjé, gola haçi félaiyé dé, endilla ziín asé, iín larair hosúri óiye dé yiánolla ziín niki ICC asé, itarattún sáit goríbar furafur power asé, ar sáit goríyore sáza donnan beca beci zoruri buli hoiyóre Fortified Rights or torfóttun endilla sáit goríbar há zimmadar Ijaz Min Khan hoóde itar torfóttun hoiyé dé yiánor yó zana giyé. Ehá, report híba mutabek Julai macot ziín niki 2025 Epril mac ollotiyóre Julai mac foijjonto 2024, 2025 ahéri foijjonto zibá niki report asé, ibá mare ziín Mog bagiye zulum goijjé, iín Rohingya ókkol jane basi tákon nan beca beci muckilatiya hálot de, endilla zulumottún basi aiccé de, endilla gobá ókkolottún endilla mocora ar tarattún sual juab Rohingya 39 zonottún endilla interview ókkol loiyé, ére bútore maiyafuain ancto zon loi dolo óiyore tarattún sual juab ókkol óiye de zulum iínor babote goijjé. Baade hítarar mobailottún foto ókkol, video ókkol endilla sobut hísabe saiyóre tarár torfóttun iínore report bair goijjé, en hoiyóre Fortified Rights or torfóttun leikké dé yiánor yó dahá giyé. Ehá, ziín niki Mog bagir torfóttun zulum goijjé dé híinor video, foto ziín asé, iínor babote endilla meeting ókkol thík goijjé. Ehá, ziín kotole am goijjé, gola haçi félaiyé, iínor kessú report hísabe Fortified Rights or torfóttun endilla Rohingya koumor torfóttun boyan diyé dé iínore muntu házir goijjé. Ére bútore óilde uggúa 21 bosóijja Rohingya zibar nam niki Ahámod, 2025 or Romzan macor thaimor mare, Romzanor thaimor mare Mog bagiye furafuri uniform findi aiyóre endilla híbar báiyore hon torika loiyóre dóri lizai maijjé dé iínor babote hoiyé dé yiánor report. Romzan macor 20 tarikka zibá niki añár bái asé, ibáre Mog bagiye mari félaiyé, ar mor bái zibá niki asé, ibá ar añára beggíline ruza dóijji, ar ruza dóijji dé endilla thaimor mare Mog bagir membor 10-15 zon foijjonto góror mare aiyóre dhoóñr dhoóñr átiyar ókkol loi añárar góror family beggílinore guli dóri táikke, ar añár cóñço bái zibá niki asé, ibáre bola zuri dóriyóre thani señsai señsai loi giyé goi. Añár baf maiye bái benain de endilla no nizaibólla Mog bagire dorhás gorí saiyé, kintu endilla tará bañdíyore señsai señsaiyóre loi giyé goi. Ar añára endilla honó hoda rukí no fari. Ar ebbar añár baf maiye yó beca beci endilla dorhás goijjé, meherbani gorí endilla no goijjó na, en hoi dorhás goillé yó tará no maniyóre endilla honó hoda insáf faibo de endilla dahá no za. Kintu baade hín ói baade noiya din niki manúic ókkol asé, ítara yó kucíc goijjíl, kintu Mog bagiye taráre dóri lizaiyóre dháke endilla zool asé de héçe lizaiyóre, zibá niki cóñço bái asé, ibáre endilla gola haçiyóre mari félaiye, zibá niki Ahámod hoó de, ibáre gola haçi endilla mari félaiyóre, mura mari félaiye ar arek din endilla zolom mari giyé de, éçe ziín niki furan soilor bosta asé, iínor mari haçi félaiye de, híinor eddikka baade holla eddikka endilla faa giyé buli hoiyóre, endilla híbar torfottún boyan diyé, ar híbar gaáre, ar gaár mari beca beci zohóm ókkol surir, gulir baade áte maijjé de endilla beca beci zohóm ókkol loiyóre híbar lacoré faa giyé. Ar Bangladecót nuaibar agottún ek din híbare jonoza foriyóre dofon goronor baade Bangladecót mare goille gái eén hoiyóre híbar torfottún juab diyé. Arekka de mamela zibá niki Butidongor Abuijjafara baade taiyó ó fara ziyán niki asé, yiánottún Abuijjafara ziyán niki asé, yiánot endilla Ruáingga fañs zon endilla tal gorí beggúnore budamari dóriyóre Mog bagir torfottún endilla loigiyé goi, loiyé de endilla morar lacoré ítara sairó zonor gola haitta faiyé, ar zonor lac faiyé, ar lac híinoré maijjé de beca beci zohóm ókkol endilla surir haça, átiyaror mara, dor fundar mara, iínor héndilla zohóm loiyóre bídiyo só faiyé buli hoiyóre 45 Hours or torfottún riport ot mare niyalaiyé. Baade zibá niki héndilla híinoré dikké de ar híbar egana guccí asé de hítarar boyan mutabek, añí zibá hítar uggúa egana ar zibá niki ódode nam luwai félaiyé, íte ódode tará gudam mare ham gorédde héçe Mog bagi zettót aiccé, íte zolom mare luwai giyé goi, luwaiyóre endilla Mog bagi ki ki goré saádde héçe, zibá niki Nummal Hákim hoóde híbare dá, Islam hoóde híbare dóriyóre, zibá niki masór guda asé, ze niki tará ham gorér, héttun tará dóriyóre lizadde dikké, baade ódode ar motto ar uggúa zibá niki Abdul Amin asé, ibáre yó dhákottun dóriyóre tará tiní zonoré dola goijjé. Baade ziín Mog bagi ókkol asé, hítara aró dui zonoré dóri aní tarár fúañti ódode buá garaiyé, buá garaiyóre taráre héndilla beca beci mara dóra, áte thénge lati guca, beca beci torika loiyóre zulum ottasari ókkol gorér, goronor baade fañs zonoré rosi loi bañdíyoré endilla ar mikká tará loigiyé goi. Baade ek háfta no fura tará ziín niki kidnap goríyoré fañs zon foijjonto Ruáingga loigiyé goi, itarar lacoré endilla ziyántu dikké híyanor 1 mail foijjonto dure ziyán niki Ruáingga dong asé, yíanor ziyán niki halicar guda asé, eçé faa giyé buli hoiyóre uggúa nizor suke dikké de gobáiye hoiyé buli hoiyóre 45 Hours or torfottún hoiyé. Ar endilla social media mare endilla video lorasora gorédde, endilla video 28 second, 18 second niya uggúa video riyó 45 Hours e inor mawalar babote az goríyoré endilla sairgúa lac ziínoré alok goríyoré dola gorí tak tak goríyoré holla tak gorí zil berai di hísabe tak gorí di tarár uore zulum ottasari goijjé de inor babote asíyen kenza diyé. Baade 2024 September macor mare inor babote UN High Commissioner or torfottún report o 2024 Aprilor 17 tarikká Mog bagir torfottún Ruáingga fañs zonor ziín gola haçi mari félaiyé, inor report ore hoiyé de yíanor yó 45 Hours or torfottún maintain goijjé. Ar uggúa ódode tarár report mutabek Butidong mare zibá niki Fate Ali Fara buli hoiyóre asé de híyanottún 33 bosóijja foijjonto uggúa Ruáingga zibá niki hás goríyoré Mog bagiye dóijje de híinor babote zibá Fate Ali hoóde ibar báiye Muhammod hoóde ibáre Mog bagiye dóri loigiyé goi. 2024 Januari macor azinna raitor 9 baze, yáto 10 bazor etunor thaimot mare Mog bagi ókkol ódode farar mare 10-15 zon aiyóre ibar báiyoré dóri loigiyé goi, dóri lizaiyóre endilla honó hotá no hoiyóre bola zuri loigiyé goi. Tarár family ókkolor torfottún beca beci wapes loibolla buliyóre kucíc goijjé, kintu honó hotá suraibar mouka no fa. Baade Mog bagi ókkol endilla lizaiyóre ziín zulum ottasari ókkol gorónor accíl híin gorónor baade arekbar, yáni 2 mac baade, Fara híyan de niki Buriyom buli hoiyóre fara asé. Yíanor mazé añára lac ókkol dikkí, tuáñra zaiyóre tuwógoi, en hoi farar mazé Mog bagiye aiyóre elan gorónor baade tarár egana gucíye fara yíanor bilor mazé zaiyóre tuwaiyé de héçe. Tará 45 minit foijjonto áñçi zaiyóre ikká uikká tuwaiyé, tuwonor baade 12wa foijjonto lac ódode ítarar farar endilla faiyé, kessúr gola haça, kessú matá haça, kessú théng haça, kessú át haça, endilla endilla faiyé buli hoiyóre óiye. Ar híbar bái zibá niki Muhammod asé, íbar endilla matár tala edda kúli felaiyé, ar beca beci zohóm ókkol, mukór mazé zohóm óiye de hín lou ókkol cúai giyé goi de, endilla zulum ottasari ókkol goijjé de, inor report ore Fortified Rights or torfóttun endilla detail or sáte tará daháiye. Ar 2024or ódode January macor mazé arekká de mamela Cofik hoó de uggwá Ruáingga zibá Butidong toónottún Mog bagiye dóriyóre, liziyaiyóre, zulum ottasari goijjé de héçe. 2024 January macor 12 tarikká azinna 8 baze ítara górottún ziyán niki Hákkainna fara buli hoiyóre asé, yíanor mosídor mazé nuwás foredde Ruáingga héçe bútore tará Mog bagiye góliyóre mosídor mazé asé de Ruáingga híinore átiyar loi dóriyóre baijjé de zeire zibá niki Cofik hoó, íbare dóriyóre loi giyé goi. Baade endilla tará dóri lizai Mog bagiye mosídor mazé nuwás foredde ítarare endilla gáñthir mazé lizai mottor théngor mazé siyol bañdí felaiyé, siyol bañdí felaiyóre endilla beca beci mara dóra goijjé, aró ítarare ek háfta foijjonto hé duror mazé meçir mazé felai beca beci zulum ottasari ókkol goijjé, aró endilla tará dhoilla bodhoilla sual ókkol goittó, tuáñra ARSA loi taallukat asó, tuáñra military loi taallukat asó, tuáñra endilla ítarare aitó diyó de, hodin raikkó, hondilla gorí goijjó, endilla hoiyóre tará beca beci mara dóra goré. Ar híin sual goré de héçe tuáñra hoódde híin añára hoóite no fari, en hoiyóre juab de dói digile, zin niki lamba lamba laçi ókkol asé, ítarare endilla fiçóttun, átottun baindá mare beca beci mara dóra ókkol goijjé, ar endilla mara dóra goríyore ítarare eri dileyó tará ziín niki zohóm asé, híin aijjó asé de, híinor detail ore Fortified Rights ore endilla boyan goijjé buli hoiyóre yó Fortified Rights or report ot mare hoiyé. Há, endilla aró bout dilla bout kessú endilla hálot ókkol guzori giyé de, híinor report lamba de hísabe onorár muntu házir gorí no farir. Héanolla buliyóre Mog bagi hoóde híbaye duniyar muntu kanuni uggwá organization toloiye goródde héndilla sóiyi dilor sáte goródde óito gile tará ziín niki duniyar kanunore báingi híinor mare zimmadari luwa foribó. Ar duniyar torfóttun ziín niki sáit gorér itará loi mili zuliyóre ham gorá foribó. Ar zeén tará crime ókkol iín goijjé, itarare hámaká sáza di za foribó buli hoiyé. Ar ICC r torfóttuno iínor hélaf sóiyi torika loiyóre investigation gorí zeén tará zimmadar asé, itarare sáza dibolla Fortified Rights or torfóttun dorhás goijjé de yíanor yó dahá giyé. Añára Ruáingar hóbor gín saiyó de yíanolla buliyóre beca beci cúkuriya. Lagatar muntu saité mone hoó de gile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaité mone hoó de gile share goríba buli acá gorí. Aijjar hóbor óilde eddur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.